motho wa go tsamaya ke ikgantsha, ke sebolodi ke ema ke iteba, ke batana se maboa phage ya matlapana ya go ja itatswa maroo, ke tshwene ya go ipanta ka moselenyane, ke putlile borokgwe ke go bolella o di jeleng. Mo ke go ikgantsha ga lenong le momona kgomo lerapo, mo ke go ikgantsha ga phiri tsubula serope mo taung, mo ke phuka tsa mmamathwane di go huka tlhogong di go tlhora boroko, mo ke tla di iphatela tsa marusebono e go thubela moraka, ke kgakgamosi ya sebera go apeiletse galele, ke sekhutlhulo sa go ramollo wa diphera tsatsi le lela, motshwara teu wa go tetea pelo wa go tenetsa ka tenego wa go balela temana pele o tenkana, mo ke temalo o ntshepe jaaka Meriam Ford a rwele jokwe, jaanong jono bokgele ke bo joromela bo tshologa jalo ke kgaoga ke le kalo ke re jor. Nako ngwe ke sa le mosimanyana ke le tlase ga setlhare sa morura re o selasela, mosimanyana mongwe a metsa thula ya mokgama a sala a herola matlho, le tshogong o mongwe a mongata ka heisi sefubeng a phinya kgwa thula.